Saib na, pab yawg ntawm no chom tuaj txog ntawm Phav Xeem sib tw los nrog thov chom thaij duab na. Ces nrog nej tham me me. Tig los tom no nrog nej tham me. Tig los tom no. No mas yog peb tus phej tas laus pem xeev khuam peb paub ntev los. Nkaj, nug saib nws npe hu cas Nkaj. Thaum tawm cov kuv saib los li hos, tab sis thaum ib yog puas coob tshe na. Nyiam na, yog ua Nuj Nplhaib khiav pem roob nrau thuv. Nej txhob muaj mus, kuv nrog nej tham tig los tom no. Yog chom no nyob puag pem xeev khuam diam tuaj deb deb cov tuaj txog no nej ho cia li paub yog vim li cas tiag? Pom YouTube. Twb qhov lawv tau sib pem roob pem cov hav thuv. Pab lawv ua hauj lwm na, tsam lawv cem cem nej na. Zoo siab na. Saib na, chom tuaj txog qhov no mas lom zem tas siab nrho, sib tw los nrog cov chom tham. Kuv xav tias kuv zoo siab na, zoo siab thiab rau qhov kuv kuj zoo siab tas lawv ib txhia pom ces lawv, kuv pom kuv nab deb los ces lawv ib txhia tias yog, ib txhia tias tsis zoo nkaus tsis yog, ib txhia tias yog no ces lawv yuav sib twv nyiaj tab sis kuv luag luag xwb kuv kuj los ua kuv hauj lwm ces thaum lawv kuj tsis zoo siab li ces lawv tsaus ntuj no lawv kuj los saib kiag lawv kuj zoo siab tias yog tus tiag tiag tab sis vim rau qhov lawv tsis paub zoo no mas kuv txiav plaub luv luv lawm. Kuv txiav plaub luv luv thiab kuv tsis muaj lub tais khwb ces lawv tsis paub zoo lawm, tsis paub zoo lawm. Ces lawv thiab ua rau lawv tsis paub zoo tab sis lawv los noog kiag ces lawv tias yog kiag no ces lawv kuj zoo siab thiab. Xyoo ntawd Xyooj lawv cim tau koj xyoo ntawd Xyooj zoo nraug dua tshaj yom? Xyoo ntawd Xyooj zoo nraug tshaj plaws thiab txaus luag tshaj plaws ne. Peb mus txog tsev rov qab txiav dua yom? Thaum ntej kuv txiav mas kuv txiav kiag ua tshuav tau ib qab saum no xwb. Txiav kiag lub tauj suav xwb. Zoo zoo. Peb mam li sib ntsib dua tag kis.